All right, welcome back na ndo mwancho muligiriri andosye sole kigma murumuri okurunga Etwani ya Getembe mambia bono katunyo usangamo na ibono mambia bwa kire kigma wasa mlikuwa na ngambi yole kigma ndosye sole kiribu kire karibu ande sensoma yendina ande ya magazeti tukwanira lero asingazeti karatoko ira sikimye kigansoma ya kabere magazeti tegazeti ili ya The Daily Nation ntomulekere amanganali kira sigazeti ya The Daily Nation boigo igazeti ya Taifa Leo. Gazeti ya Taifa Leo ndibwa tembegano n'ikibica au gago aguturamulikire amangana au na bwige gazeti ya The Standard boigo nigebwa tembegano menge eyuturabe to kumanyia naralie ya atekira mambia bono igo karibu asesema igalera sigazeti tegurwa Geoffrey Onsarigo Matildah Kwa Matildah Obaigwa na karibu sana nekira toko murekira muna bono ase gazeti ya The Standard ekubulinga who is next kubwatakana no bugambi bwense ya Marekani ligobono chinse ao chagendere gutwa chakire gutwara ubwoba magega y'umurayi bwense ya Amerika umuske Donald Trump gochaka kubeka igati ya machiko ayobono anyare koba kusanyare ko nyore igati chinse asako kubwa mono gutwara ubwamate gochase ense yo naboigo ase gazeti ya The Daily Nation kero chiskuru chiko igorwa nero nigekwara buna teachers fees rao as schools reopen ase amatukaiga anene mono amangana y'abarimu ubuteneneri bwa junior school amangana y'abarimu kulikwa emirimo navoigo amangana ye school fees bono naro anyare korigere gose narabwate umuchando monene kigima ekero chiskuru chiko igurwa chichakire ko igurwa ritukeriga aria rero yes mwanafunzi mwanafunzi thanks you very so much aiga nigombwate gazeti ya Taifa Leo kwa razangu ra duniani igegontebiga ngakarosa mona oyigwa bakuruka gashagwa watavautiana bona bu bona soma lainde Karonso na gashagwa watavautiana sikati watavautiana bona gochiabu munya kongereza manya ingi kigenderete nse ya Kenya mapema Mwancho muligire ya gazeti ya The Standard ni gumurayi bwenseri ya Marekani bono anyarete guchika okobwatwa kusikubiko byara ko murayi bwenseri ya Venezuela umanyekanete buna moske Nicolas Maduro oyobono kubwatakana na moske Donald Trump onyare ko baka kubwatiranirwa ase amamuchamange na eyo inoro mugano ireri bagali nene kima ase gazeti ya The Standard yeri tukuria lero kore nene kire kubolya buna who is next kose inseki nande eranya kwenyora sako ngubunense yega ya Venezuela na kubwa mono nigo roboti roraiga rumurikirete mangana ya visa restrictions kose konyora chi visa anomono kirukurwa chi ase chinse chiraiga 15 kurwa sorgongo rwa Africa nigera konsana konyorera ribaga kose ko bo momenye asenseri ya Marekani asa matukaya iga inse yuburayi bwa moske Donald Trump nigo bono ekororo kanamuna amangana abere ka okwana guse chinkwana cha cha matuka bwanguiga nigo chabere chikoro kebuna nigo ai mukire bitambugero go chasiga tie chinse chinde kubwa mono buna bona sense yo ya Venezuela yenyorera kongo kerobo no murayi obo anyare ko ba captured gotabuna captured President Maduro first casualty in US push to stamp its supremacy in the Western Hemisphere egroto kuligeria asorgongo go chinse chiri chokurwa Western chinse cho cha buna chabo Uingereza nigobono yarorekanire umuske Donald Trump achakire kubeka machiko amakongo kubwa mono asebali bakogenda no gutaigwa gosebatari kuigwana na amachiko batari kogenda kurengana na machiko una abekire na kuri asorgungo rwa Africa tinse kiraiga buna seri ya Tanzania Angola Benin Cote d'Ivoire Dominica Gabon the Gambia Malawi Mauritania Nigeria Senegal Tonga Zambia na Zimbabwe niko bono chenyoreta sa kongo kiagira abamenye bechinse cyo bono kwenyora nonye visa yo kugenda senseri ya America nigera kongo kiagira ebintu biri omoske Donald Trump anyarete gukwanira mbiringa mona chi visa cyabo kose abamenye abayigekira bakira senseri ya America tibari ko bwati amachiko kose nigo bakobera ro betania amatuko ali abekire kose amatuko ali ye chi visit cyabo
nabo igo ebinto binde binge ebibono binyarite komorekirwa korende nigo bakuburenga ningo sense kinandere nyora sako kubwatikana na machiko bunayega ayo moske Donald Trump anyare koba kawetia nabo igo tabona from Norega to Maduro how US punishes states defying its power bona sichinsi chirichi tutageti obugamberi wenseri ya America bono nigo chachakire kwa egesusuro nse yobugambi oburai bwae Oske Donald Trump. Yakema mwancho mulile katokana na gazeti ya Taifa Leo ni ya The Daily Nation meganero ni mingi kegima megano buate mangana yobwansu namoro uchakira gazeti ya The Daily Nation neli ya Taifa Leo. Taifa Leo kwa nera siasa watofautiana yuko nera igoro yomo raibwe chama ili ya Wiper Democratic Party kurunga Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nabo igo omurai bw'echameli ya Democratic for this Citizen Party DCP Rigathi Gachagua baraya baberu mwancho muligireli abubara sensemeli ya upinzani asobono nigo bagenda tini kwa na chiabu tili kuigwanana kubatikana na kelinga nigo chingwana chiabu chia chire chinsinyo chitali kuigwanana asi chinkwana chiabu kulingana na Rigathi Gachagua Nigagotebanga kuralia uyu Raj kubuli kirego kyobora ibwinsi na kuruke bandera mapema nigira kurwali baganse nsemeli ya serikali konyora chisiri chiabene chuchukubua upinzani kulingi kulengana na Kalonzo Musyoka nigagotebanga chika kichika chikwenta ko babuya ligero murai uyuli ochikuruke bandera kurupinzani kuraligwa uchasaba Kenya kuyaligania waswa kumanya burungenga inkibaho chikokora gusinga kibara kumwakera ekura biramagana likirichi bichaka birigazeti ya Taifa Leo kirukuli ayonsu mwanchu muligireli nabokorera egazeti ya Taifa epichi ya kabere ni watu mugano ase mwanzo mgumu shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza gotebegeranga umuchakano omokongu anamono ekero mwaka 2026 iskuru chiko igurwa onyorenga ewikiga yichiko chakira chirali kichiala roisano ni iskuru chiko swako igurwa ase kulingana ne wizara isemi asebo igo abange anamono abamanyibeli bisemi bagotebanga niyo yachakira mo namangana makongu kolende kerengani yukuganda pega gazeti ya The Daily Nation nabokoranga kyumo waziri w'isemi umuske ogamba migosi agokwanira ingane yuase pechi ya 4 na 5 nabokorengana no waziri w'isemi umuske Julius Ogamba nigo abekira machiko ao na kurwa ekurate gucha sabali mu banene biskuru bali barachikomenta achibesa chiskuru nabo igo bali barachusaba abayiboli chibesa itali ase recorda gusoma urubuli bw'echisemi asate birunga niga bangi barachikomikuru bitambokero ao kolengana nilichiko asibono agukulera iskuru anemono goitira sabate nibiskuru kubwati amachiko abwendete nabo igo ali arurwe ne wizara isemi mbaba isekomenta chibesa na gusaba chibesa chitali asoma urubuli bw'echisemi nomugano likire chibechi chia gatano nabo igo chibechi ya 4 asigazeti ya The Daily Nation egazeti hiyo ya The Daily Nation pechi ya kabere ne bwatumugano mwanchu muligereri yakubwatikana na mangana yokwege na gosedine egerokuli chibechi echo nigata mothers ega kalokwanira gaiga ase egokwaniranga api worry of miracle cures KMBDC and Duale One aiga nigo egukwanira omwaziri bwa bachenu nere omuske Eden Duale amo no murai wikebekeli kiaba weni ya KMBDC uyokurunere David Kariuki gosono mu CEO nigo bono bayichire mamincha yomurobali bwe kanisa yaye omurandia awol yakolere crusade ya sensible na kuru andake asabo igo abantu abange bagotebanga nigo bagwendira marwira ao buna kanza marwira ali ya HIV na marwira ndamane manene kolena bara yabiga babere nigo bono bachire mamincha asokora campaign chukanya ba Kenya ngandake marwira atalira iskuweka kuwena na igomba bwati amangana yebikonego sechi miracle Matildah umaite yentegena gesoma na ranga kebuate amaganete yo wichani sana ekanisa ekanisa yo morandia pastor ose awol yabeire gego manyekana monasi bikone miracle bono ekanisa igandi go ebwate crusade nene sana asebono abantu abange batebino bagwendira marwire baruwa borona baruwa wena maruna cancer marwire ne HIV ndwali yenyamoleo na maruna mange bono kolengana mu waziri bobo chenu Eden Duale amo no musio bwekebekeli kia Kenya Medical Practitioners and Dentists Council
lakini arororyo sasa Yesu na weneti abantu mpaka maruira makongo sana kuweneka okay ukwa mwegeni ni Yesu tuli kuwena to kuwena bono ikiye kogera yuko andware njia so promete obore mbrora tware ndo twara ukwegene gintura konyeke nkirina na pokonyora unaweza kupata nafuu lakini tukubwana pi Yesu Kristo tawa amarore na rororo okonyora ngaba komenye na borobu egentu burakororo management wakanse kero bwachire stage eri goika stage bune yakane buri okonyora nga egentu murakore no kumanage oburoiro bwiga oburoiro buno bwenyamore wikira boniga tobusa kongena abantu ngeli ogondiro ekiagera ndiyo abantu bachiko asebikone biri wikira boniga ndete yo oberi confirmed dinga na kore bikone buna biri yesare nge okora sokoro ayu mwanafunzi Onkorogo nkiringa ki kolekana nababwatani bekanisa ya yumurandi wall andake ekiregi akoleka nikilinga babwatana bangi bekanisa iga ya Repentance and Holiness Ministry ebagote banga nigo banyareko bakanyoro bugweni abangi bakuru borolinga nchina mbwata kansa na achitenka bwena nchini mbwata konyolinya moleo na bwenire bono egentanda kikirero mu waziri bobo chenu no mora yuiga bo musio bwekembegia Kenya Medical Practitioner and Dentist Council uyokona David Kariuki ukutwara uchita mtamu mbaja bange nasiki ngakira nyalekane omuntu agenda wed mbaja bange bako pingalingana yanza pingana sokoro kwararironde okoimokia okonyora buna bono abantu mbaro bamenyete no borema abantu mbare bagutara na wheelchair kwaroriro no gokorege konekio boni gotigana hasebu kugo sechi story chiri okora nare kware tigane TV tigane bintu biribo no muntu otamenye okorogo donye kuruse no manyete naki abantu mbare bamenyete no borema konyoranga abo barabungu genda bali chikanisa lakini nekio tanya komanya omuntu obwenete oli omanyete aso bwenga ugoli tata gendera straight tenga Onsarigo senga neyo e challenge omobani prophet ora etwe nokobwene antu bwate omojumbo yo momanyekanete una makarina ebate betenga tiga weni oli abakenya bamanye bamaite bonse oli abakenya bonse bamanyete ai mokago rokatare gochiari agutara abasokoro meteki ameke kana nakaki yesukuru umwanafunzi rigelia egentaba omwaziri bobo chenu mono murayu igense sector wa chenu bakantikoleta niki prophet omubani ugwoli watebire nkubweni yule na abage bangibe dini yago batebire nkugwena bali bono ntu asinje tunechita ngutangwa asebe konebiga boni tukukoletera omugako Onkorogo gusomura Onsarigo olitumanye tubwato mu cyano ayetomo manyiti tumubeke tene ni asaba Kenya bonse mugwenti roche tikamorete kanisa yoguri yeresanza mama ke muntoma akugwena ibite tikamorete abasokoro nyoko cyose class mewo ko yoromanyete kubo mwari murende sare turikora domuka sare madam ekimwanchi muri ekibechi cyagatate gazeti ya The Daily Nation omugano okumulekerwa gagu kegima mugano unagotenga ndubwate amangana amange na kiro chinga no mugako umwanafunzi Onkorogo numurali Matildah abakale kwamera liga kirage kulende chibechi kabiri ntachikurira na Matildah ego kwanera murders pal have been 25 justice approved elusive ayego kwanerenga amangana aliyo boiti akoleka ntu mwako etabu chirwe na 175 andake na nyina bo oboene mburanya rwabo kwene kiwasi nsemo ego kwanera unabona mugano bwo ityo kwaye oyo kabiro mujumbe kasbola kabondo oyo kurunga Charles Ongono were uyu age tuli sasi sensomo ya Nairobi ilikiando mutinyi gose chitaliki kianda omwaka 2025 Mei niyo tobekana ukaraboni ya mate yabo andake tanyorobo ayetanyorobo enne obuisa inenga nikikia gataga Etwani boyigo igatichi amate chinde chinyinge kegima echichitigire na mangana ya maote yogo itwa kwa banchwa babo agwasebono boyene butraikirana kolere chibe chichi akabiri chibatumugano obuyime kegima igorengane iyo chibe chichi akabiri kukwanda chi police blob MP bab and the water barai city Gan Brahma abana banyimbo nigo bachakiro butuki nabo yigo kunenkia bene
igoro ya eliroche gatiyo mujumbe bwembakasi okorokuna nere babu wino nomo omo MCA alai uyo omo MCA bwe ward eli ya Kileleshwa nero kunga Robert Alai abuganda ke chingo batau tuateli roche kutegwa na chinkwana asoma bagandi yo masense ya Nairobi agubono anse kolenganiki gambero gosigia tabiro ndi gogo tukibira chikokolekana na kweneki nganingo oiga osogatibu nduki gose fist gun asoko gose yonde magana yoli kile chibi chakabiro mwancho mulina bokorora asomagano likire asigazeti ya The Daily Nation. Ase gazeti ya The Standard ne mulikireta magana ya back to school na inde ase Onkorogo kagireta royo mobo the parents stretched thin as schools reopen bono nigo abaiboli nande bono bangusire kegima bose bangentire kegima kubwatikana buna chi school chanyare kwigorwa abaiboli bono akira bakugura chi uniform bakugura bitabu na boigo wakana school fees ngano nye serikali yanyare ko bagiko batoka ensemo yechibesa gochase gosamangana capitation gochase egati gochase chi school nigo bono abaiboli ba nyare gitekiagira bono wakanera nonye chi uniform nigere akongu gose nigo chire igori ryogo kumya na boigo kugura ebitabu kurendo moiboli oyo moiga na okoro manyikanite na George Simiyu niga utabanga we didn't celebrate Christmas because there was no money and it has become a challenge to afford the requirements for children reporting back to school nga pona sinka ya ekura sensemo ya eremba chiti guchengira nonye nesugu kwikiagira pesa nchale ngoro nande boniga nigo bya kongere ekiagira bana mbabona tukira ne school lakini bitoki tibiyo na sepeji ya gatatu ase gazeti ya The Standard ngomurikerere kiombekeri kia Law Society of Kenya kiri kia bawakili kia LSK bono hikibono kirigeti unandikira chigotwara obochori oboya yani obochori bo mo president usebo murai wikia mekyo kurende habarai ibatatu abawakili batatu iga bamurekere kigima oyo mo manyakanete buna Charles Nyanjama na boigo Mwaura Kabata na Peter Wanyama abunabo igatia abawakili bono bali barokanira gutoka igoro kigima bali arachikwewa gose oyo mobo arachikwererigwo koboko nere oyo kosoka Faith Odhiambo oyo beire asigika kyo mwaka oyo mo igomwancho umurigireri no robotiro ireri bagakima aiga ase igazeti igepeje ya gatatu bakubolya nga ningo gose urachikoba Kabata Kanjama or Wanyama race for LSK top seat takes a shape na gotigana nayo asense moyende orocherwa athi river kusorocherwa athi orurukumura machaye gochase enyancha ya Indian Ocean nigobono rwarekanire kuira chi plastic chinyinge gosobo chabu na boigo eubi nyinge yo kurwase gati yemechi unabono bochabu bokurwase omuchio Nairobi na boigo chinse mochinde oru obupo gochoboika boika se enyancha ya Indian Ocean ikyuge koreta muchano monne yatiringa mache utimba mache na boigochi oil ekyo ekoreto muchando ase chingiti chiri chimenyete roche na kubwa mono chinsu nonye na macha yo tariko bamaya ase ogo tumeka epeji ya kane na boigo ya gatana gotebona social report yubono gotebona pollution highway ase orocho rigarwa Athi River rwarorekanire kegima gutwara omuchando gusirwa bire rukwimukia eubiye nyinge kema ochase enyancha ya Indian Ocean nabo igo kubataga no roboti rweli tukoria Jumamosi abasae bane abasacha bane obubalingi kuruba chinsu ase Lake Naivasha bakanyara gutuo bagose ekero hipo yanyarite gutuo mu bwato balinete nabo igo bogaso amache bakawa machime nigobono imebere yabo yanyare kurusiwa imebere yonsi ene ase eleke eyo ya Naivasha na kurwa asa magana siasa nigo ekwerera Rigathi slams Ruto calls US to probe stolen Minnesota funds. Chivesanchire chinyingi sana chibire kurwa ase omochio Minnesota imenseri America nekirobono moskeri Gachagua thirika komochia igati yabarai kurwa igasense ya Kenya unaniko baibeti chivesa kurwa sense biyo ya Minnesota pagacha gutumeka ase chi campaign cho mwaka bwechiri bubere 2022 umwaka 2022 gosobo chori umwaka 2022 chivesanchire chibetwe kurwa Minnesota echibono chanyare gutumeka ase chi campaign echo korenga
kulingana na umusikeri gathigashagwa nigo aborire buna enseri ya Marekani nebonete gukora obutukikima iri banyare kumanya egati ya banasiasa na boiga bonchorera bari banyare konyora chibese chiga mbarabi erinde banyare kwimbukirwa egetambukiro korende nigatemire kumukanya kose nigagenderete kugikire kigima oburai bwaye omuske William Ruto. Kero kuligerelia egazeti ya The Daily Nation bona mambio mwanchu muligereli gazeti ga nigo ebwato mugano chipe chichakabere ase chipe chichakane asa borokiwa abalia abagre 10 bono bagende tabibuli bagende kuyaligania akoene kinga abana babo basujini riskuru andake ansio murobuli omoya asobo amurobuli CBE ayonsi nigale sube chichakane kuli chipe chichagatano niyo chibwate abalimu bali bakurunga junior school interns bali balingi bakokora amirimo asi ebibarua gusa sekonda kolengana ningane ya rutu mwanchu muligereli asaba etuli baga ko renew a contract yabo mu etalike mu mwaka 2026 ndiko bono nande omurayibwense arule guchika goitera se omo cabinet secretary gose omo principal secretary omuliki wizara iseme nera Juras Bitok bunaniko barachi kuganya guika etaliki mo 2027 andake gento no bebuli amabuli nasiki babiro bagosugumwa guika boninga kili chikura chine chikuchwakwa banyakoli kwa permanent bono engane iganiga delivery linyinge onyere bayitu emyaka ebere bale ko ba 2025 26 eligera bali ku permanent ande bono ndiko robotu arurwe nga gwetera se wizara isemi na ndiko barachi ko ba approve chikosokoli kwa permanent otaliki mo 2027 Ngwa mangana nale gawo iningane likire igoro ya se gazeti ya The Daily Nation ibe chika 5 mwachomo liliko kuligeli chibe chika 5 nalimo bono mambia nebwate retired but active factor in fresh ODM woza mura iyo kabiro mura ibinso mukoro omuske Uhuru Muigai Kenyatta nigo bono egotobekana ne burtaire ni gale ne chinguru bona siasa andake oyorolekane ga abwate chinguru ase chama ya ODM andake boniganigo abeire atara kwa na kende kare chama ya ODM ganda toko utwara liberali nyinge nebitina binene lirochi gati ya bali batigira soborai mnyuma yogo kwa Raila Amurudinga nyirenga Uhuru Kenyatta abo igondi go abwate egetire kenene anse ensomuli opposition kwa mirele serikali ase asoko segeta nabo igo kumototelia omuske Fred Matiang'i uchukurwa nerekero kyobora ibwense gati yabange barasenso ya opposition gusokwa mirele serikali urabona kanonzo msyoka na bigori gathi gashawa bina maganali kirichibe chichia gatana limo bono mambi gazeti ya The Daily Nation katongera konyonyora abono mambia nanda mange akwenekyo gazeti ya Matildah na kwiranira igazeti nande ya The Standard mugano na oiri ribagase PJ 14 mugano ogukwanira okungusana no kukugendera konekiwa ase gati yabobotani na boigo abarai bale imekia makiriga ODM ekirego tabona 500 million Kenyan shillings rao okungusana na igoro yechibese ichicarenge chi million chimisano nirmone chichanyalite gutumeka asichi campaign chobochori bo mwaka 2022 korende ayega kubatikana na kiri buna omorikyo monera sekia mekyo gya ODM moske Edwin Sifuna litukoria Jumamosi anyara komosomera omojumbe oyo iga Usuna East omusike Junet Muhammad funanigo anyarete kutumika chibesa echiga chiarenge kurwa ase muraibwense mukoro musike Uhuru Muigai Kenyatta ko ase campaign go sire kya makeriga ODM aso wakachi campaign nga omusike Junet Muhammad niganyarete kutumika chibesa echiga bobe korende ase okwiranire kwae omojumbe omusike Junet niganyarete kwiranire go tabuna chibesa echo chechi campaign chale kurwa ase enka yaye Uhuru Muigai Kenyatta chichi soeti asa mauka kurende nigo chiatume kose nigo chianyarete ko tenenerwa no yore mumurumo abo Uhuru Muigai Kenyatta ngane yo higenderete koreta okungusana na abono asegati yabra yaba igababere kubwa mono chingaki ekyamakerigia ODM kegenderete korokana otatwara omusima mogose gotatwara omorembe ase chinga kechi na kurase county ya West Pokot omuraibense nigobona anyare ko boria hanyare gosaba omorembe obutoreru na boigo bwamo na ogwekinya kurwa ase chinsemecho elioko sukia ense ya Kenya abusio nigo Hotabuna Ruto calls for peace, unity and growth to drive nation forward. Na kutigana anayo higati ya yande amorikire ni gobono aikio kubotikana no robotiro na obochori ase kyama kiri kya Law Society ase kiombe kya Law Society of Kenya kya bawakili
kyokere LSK bono ni gondocho yo moiga ko buna onde bwensi oraso ko wa umurai ibwekya ekyombe kya bawakili anyale gutwara umusimamo buna oyogosoka bono oyore Faith Odhiambo na boigo. Ruto won't take us to Singapore, but he can alter Kenya's cause. Bono murai wense ya Kenya nigo bate bire gose igatia bali bagusange birengere byabo nigo bate bire no murai wense ya Kenya muski William Ruto no bago konyara okonyense ya Kenya asara nyare korende takunyara korengania ensi ya Kenya buna eri ya Singapore ngatakonyara gotoira Singapore lakini nateme ase akonyara na kero kurigiriria ayali kiromo nchumulirili ase gazeti ya Daily Nation anamangana akeronkura koirase amangana yechinse chirichi amaiko mangana likirega mange igoro yomugano chibe chiko 14 Maduro capture out Trump is reshaping the world order igaigiga kulikonera okobekwa biara kumurai nere Maduro nensuri America ingana abarai banda bangi bechinse au ba amiriri kirage nagotabanganda ke nuko nereliwa kwa boene bwamwanya bantu ayonsira mangana lichibe chiko benakane bono mambiga zedi ya Daily Nation lakini koira na mpoke pechiri mwaeli nabokorra ACBT mangana mangina likirekora ACBT mwancho muligireli unyolenga obobui gosena bokonyoro mugano igrubu wi club keligo seti mulia Senegal asegati yamonenseli ya Sudan asesena liagete yaru tubu yanyo tubu wichi olisato aseyemo nyoro mugano olikire agwa sigazeti na umanyenga obobui bwense ya etimu ya Senegal weta sichigoli chianyose tugwe andake abasaboso ligi atino mugoso libwe wetimu iga Ibrahim Bae mwanchumulie na bakora mugano yo asegazeti chipechi chomo elikigma the Daily Nation kulile boyigo kerego to irani ya ase pechi yemerongo 25 nemo gukwanerere igoro ya senior women's title race thrown wide open yakotobekana okubura kwaye muni anchekigi ya Beatrice Chebet ase enko sema mirani ya 2026 World Cruiser Country Championship ayocho wakalekana sensemeli ase getikeli kiala hasi Florida imeyenseli ya USA nigo kwa rule bono libagali nene andake asugu tatuaro boenenga Kenya nkira chokora nechikubwa gusinigira chigwako isiko nyorenga Jebet ni gabiro mobuyibwe chimbere cho asomwa ko 2023 ni gabuyete imenseli ya Australia 2024 akabwa Belgrade ali imenseli ya Serbia na boigo mwaka 2020 oyiga omwaka 2026 bono nigo anyare atanyare ko bagako basama mirani yayo agwa sabange balinenga nigo ya tigirisa ngono litindi kigma nobwa no likire chibeche 25 no nesano nemo asegazeti ya The Daily Nation ayanda mangi gosoli nabokonya romo nchomulia asegazeti yeye ekeronko ya kolera asegazeti ya The Daily na Taifa imambi ya bono Mwancho muligire na kwirendere gazeti ya The Standard nigo asensembo isekenge sekirige ukwana mangana yobocheno emulikire tuburure bwa sickle cell anemia keregoto na agony of living with sickle cell anemia page ya 15 na gatatu na boigo page ya 19 keremulikire tegati ya bali chinka na boigo chamate chiri chabere chigosanga abuna amechande yiga irase emechi yabo kubwa mono na NKM yiga nigo ya Judith Akinyi na boigo no mugako ye Peter Ogutu abo bono babwate abana batatu bali no muchando yoburire muchando boburire bwa sickle cell anemia oburire okunyora buna blood cells ichigo cyaba chinene muno nkiri gweta semeki eri yamanyinge yokorera kwanyora umuntu niga ko bimbiki yagira manyinga nigo konyora buna cells chiri nigo chiko bachinene nkiri konyara gweta yeirera umuntu okwanyora konyako bimba busaigo na egente getanga ninkiri okonyora nigo konyora chire genetic ose nabo chikwambokera korwa ase ose ne chigotoka ase oro reri kwancho muligereria obuno burere bwa nyarire ko ororekana bwachakire ko ba nebirengo begoro gose aba Kenya bange nabo igo bamenye betinsemo bono banyare gutoka buna chinka chinyinge njibwate umuchando oyo korende gotigana nayo ase korwa ase bitibuna murali Onsarigo chikako tebya ngo morekera se page 30 ko morekerere Kenyan athletics stars to look out for in 2026 ase abaminyoki bali bya tapono barache kurigererwa kima ase abaminyoka nainde asobonia nchoki bo mwaka oyiga 2026 bunabona Faith Kepegon oyoko genda chimbero cha chimita 1500 meters na boigo Faith
Cherotich oyokwenda 3000 meter steeplechase gose bichararo nabo igo Lilian Odira 800 meters, Agnes Ngetich, Helen Obiri marathon na boigon tubwate Perez Jepchirchir oyokwende marathon nere Jocelyn Jepkosgei marathon na boigo negatia bande abange bali bamurikire una abo nabo bwente ko commentwa omokia kigima na kwegwa moyo ase obo nianchuki gose ase biti asomwa koyoiga iri kugendera kubasira ase biegwa byabo byo kuminyoka sokoro mwanafunzi chinga kine chao. Thank you madam. Nagotegereza nabu nonye twaite turende na itunguraite turabanda Shabana tumatinga noni itungura chabatura abantu banyakorera kuchiali bona sabana no twaite tuteresine ne problem. Okay Okay litukolia rero nimbwato omogeni gaiga mapema ngo kwa raza kwa duniani mpechi 3 taifa rero kwa raza kwa duniani no mwanafunzi Onkorogo mapema. Okay gaiga bona togoche iga umusubati oni gakoro ku Rosemary Kapiega iga iboire kurwali chinsemo chia Moro county ya Nakuru. Okay niga menyete Moro county ya Nakuru. Yes iga bona egotebe kananga niga nchete kominyoka iga bona so bwenge aye muira minyoke mapema gochigaria nonye na bana baitogiga iga mbaro bamaite kominyoka. Okay chapima arafu tuma gochaga iga nanchite gutaratara so bwenge gore ebita biao nanchite wa kontimbu make sure muira se akoba ka wa kontimbu amangana yamanya koba very smart, very accurate, very intelligent. Okay okay leo ni siku ya Jumatatu Januari tarehe 5 mwaka ni 2026 taifa lero pechi kianda giga. Okay umongwana nakaliga iga onywomire abasubati onywomire pako ikiri 8 igagoteba patro niga kunyoma ogoseri igere achikonyora asago ikira konyora umusubati bakuigwanana nabo akomenya nere igo nabagoteba boigo kuruga igagirigiri Nairobi na pension mateka negoteba kanu mongwana oyo iga ere niga aligeti omwanchi baranchane iga kunyoma onyomora oikiri 8 bono tebire nga pado stiri nagendrete. Okay iga nane senare ngokoira gakuru nga Kitengera Kajiado giga akili ametekwa na penzi la mke wa mtu. Mungwana gaiga niga kare goteba iga no kindu mwanafunzi gaga kare goteba na ki agoteba nga omo subati oyo obwo monto nere nganchite pi totally nothing komotiga gagoteba nga mbaigwanane kabisa no musubati oyo iga nere ni agoteba nanchite umugakoe nandi nanchite oyo. Okay bono yabere kabiri ngabo nero libonense yasalekiro ino molikyo no kurwa nere mwandishi wetu korugiga bunta tenko minyoki pakase akoruku karupandika giga iga gantu kare ganse kiga ganta tengo tebi mwancho motegereri no mwancho moligereri. Musubate yo mobere gakuri oteli yemo sana obere kuri oteli yemo sana bona imogeteke mambia gaenda hodi nimbuata maramikane so oteli ye gakina abasoro ninta etembuli liswali. Okay bono gaiga omonye no oteli akamabuli amaramiko bwate naralia yani inki kogecheti. Okay akamanya kuruo musubati akamakuru akamotebia koruna chagete kuragira gaiga oteli na bere kuragira sana aigano na tumekire chibese chiane mono asensemo yo kuragira rakini inki gekogera ntalikonura kigekogera ntalikonura. Okay hapo nkora koriga setiane ya taifa lero kwa razangu raro niani mugakanche MC Onkorogo kibacha sokoro oteli nerira chekogera onore bona lakini raliaro talibube orocho oteli no kuragira kera otumire chibese nyingi tuligosuka nosuka otumire chibese Sakura demo kwa Roseli ndagira. No ni hoteli nene takete chengende mboli. Kanga na bere mnosali. Ni chengende mboli straight. Naye kutumia liwe singo. Sana.
Nango kwa vile? Bibiti no boli bundeje ke mama ke mutara No nyomo vile tu kwanga ngakira rie geteri kirarituko. Nkiota getege konori ase ndagererie geteri. Nkiota getege konori. Nkinta teke no ligo. Orie geteri kia 53 tukorigima. Amanyene teri. Gotarore gochora ige studio gwakwa na ngokorole kingo nyora amacha amange ebintu binde binge oguchi gwakora sokoro. Otegete geteri kia 50 ge konori. Gatiri okora bintu binde binge. Inchoka teri. Bono Tuko complain ngandagera kuri tindandora nsembu yande. Sokora aho choge ndobo. Teningisane. Wakwibiranya to myaka ucharata na haki. Sorry sir. I cannot even remove. Toko burugo mobero omanya ko ganie geteri kia 50 ku hoteli abande kiekorori. Sokoro. Basori mwachubuliringa gwikirayo tukura magazeti ya mabyabono twende mutumoko makatonyole never no mwanafunzi na lero nyolenga never ni gara sekrasi me tumaitingia ko chokotosomi bono asi obwanafunzi buwaye bono mambya tuskotu chale nchekuru kwa Geoffrey Onsarigo Kuruko Matildah Obaigo. Chinsa children kote krasi ni wote kwingere bikendera tekobuga. Ncheno mwanafunzi au karago. Enyagitari ya HK International Medical Center nigegotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nigebwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoro kegima abo bakora meremo yabo keboikeranu Incheno manyagitari irini kemma obani korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo enyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao nabonde getogotanga ase nyagitari ya ito nigo togokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so mono bweke songo nga full body check up igonda getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka amaguru inse twarigerere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali ako na gusumbu nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga maro mariogo ali ago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu nto nyabwate nto bwata mariogo ali ago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bolito korokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigereri tore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China asamange bakeresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys
modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate and swimming to enhance mental skills, discipline and swimming ability. Safe and reliable school transport. National anthem ya never never never. Do le mi fa so ra ti do di la so fa mi re do. Wi mwaka chemisi okoroke bacha mbangerera je ngochi kuikase baliga bacha ke bisungu ngochi kuikase baliga bacha ke bisungu ngokwana kende iga bate bango muntu ino muri ngochi kwana kire ngochi kotebe skati kiri bate bango pato street ndamanya. Okay, ngochi kwana never bate ba street pato tindamanya. Ngochi kwana ngochi kwana epa teroti bamanya kwasako nsumbu akiri. Wi abasani bana tikamba tebika onye toko ende sukuru ori yao masomo talibu atime miaka masomo tabu atimiaka mwaka chemisi okoroke bacha I have to pack to school kwa razangu ra duniani ikekerengo kotebia ncheno mwanafunzi andros bia lestu akaberi naye sachinde gosentu aka michafuko yetu karanti ganda asoma ncheno mwanafunzi bono karanti ganda raliti na kuraitingi igere goseni nchikoba tabatali please igaso bwengenta tembate abantu baminto iga irabane sukuru tabatali igero chikoba irabane sukuru naona yenyo gutagete naboko gena naye sukuru tokore no chweli no nechibao no randa no nechibao no nechibao igero chikoba tikako kora machezo nchebuna ndri go mwaka chemisi onkorogo batebiga esukuru nkogenda sigwa pemberesi mamake muntu esukuru nkogenda naye imuka togenda esukuru kwasa tabaisi abagaka bali baminto bali otwere makunube tumaye gocha rubago tumenye gocha mwana yo ndo minto yo rogoroga ageso nanza ndo ni matemba nyigwete na ni matemba ntegerete egento mokora abana baminto esoke chi uniform nchitoke ende sukuru kende tikeyo tatu mwana minto tumanya na intuko kwane bisongo tumanya na intuko diri ne chi machine papa pupa hey waki igazo bwengo mwaka chemisi okoroke bacha back to school hallelujah mapema mbuya generate yense nensezi onye toko ende sukuru tokoba onye toko ende sukuru tokoba sikupemberezi wara sikusorori hata sikubebeleli never